ujung-ujungnya mati. Kita renungkan nih Pak. Kita renungkan. Lah sampean ini kan harus mikir dari sisi banyak sisi Pak. Nah ada orang itu berkepanjangan dalam proses kematian. Kenapa niku digolek sebabnya, dipelajari. Lah terus kalau kita sudah tahu keterangan ilmu nih, aja sampai kula kaya ngono ngoten lho. Niki lho Bu. Lah nek ana sedulur tek sekarat suwi niku. Ana orang wulan niku. Omah tidak, mobil tidak, malah sing lanang niku neng ICU melebu metu neng perawatan normal melebu ICU meneh. Bojone tilik, anake tilik. Bapake melebu metu ICU perawatan. Malah bojone niku sing sehat mati yo. Iya niku. Anake kabari, kene nang iki ana berita ora. Lho napa? Ibu sedo lho sing lara bapak, ibuke sedo lho niku. Ana wong kaya ngono. Lho. Nanti mireng sampean niku. Ini kalau kita mau mempelajari sehingga kita tidak tersentuh persoalan yang rumit seperti ini. Ngono lho. Lah, ikhtiar dan usaha apa? Lah wong sing tiba ning kamar mandi niku ibuke kok. Koma 10 dina. Lah kok sing mati malah bapake niku nggih wonten ngono niku. Nate miren. Loh, berarti niki cerita bener nggih. Lah kula niku nemoni. Lah nemoni berbagai persoalan kehidupan terus ngaji. Sakjane ana ora tok keterangane ngoten lho. Nah kula kan ngaten. Lho kok ana kejadian kaya ngene niki apa ana keterangane ning Quran? Sebab Al-Qur'an ini, Pak, menjawab banyak persoalan kehidupan. Betul lho. Mula wanti-wantine Rasulullah niku pelajari Quran. Kenapa? Persoalan kehidupan yang muncul bisa kamu fahami, kamu sikapi. Karena kamu pelajari Quran niki, Pak. Ternyata diterangkan. Ya kan? Jadi sakaratul maut itu, Pak, memang sesuatu yang rumit. Sulit. Sakaratul maut itu siksa. Sulitnya nyawa meninggalkan raga niki lho. Proses kematian yang sulit itu. Bahkan sakaratul maut itu disebut siksa yang pedih. Sulit. Andai kata ada batang pohon berduri. Nak kula mbayangke niku batang pohon randu niku. Ada duri-durinya. Andai kata ada batang berduri, kemudian dimasukkan ke tenggorokan, terus dijabut. Rasanya piye? Mboten kaya ngelek niku, lemper mboten. Batang berduri dimasukkan di tenggorokan, ditarik, suk, rasanya piye? Kayak mangan lemper. Dan niku bolak-balik niku. Di dalam kitab Durratun Nasi niku situasi pedihnya lorone niku kayak ngono. Sampeyan percaya napa mboten to jane? Kepengen ngalami. Na'udzubillah min dzalik. Lah wong kelala dan lemper niku bingung golek banyu kok. Nggih.
Disuguhi lemper kesusu buka, segodonge melu keseletan nggih. Golek banyu. Niku keloloten. Lah piye nek keloloten batang randu niku? Ya Allah, Pak, diombeni apa? Astagfirullahaladzim. Tapi gambaran sakaratul maut itu seperti itu. Kalau ada batang berduri dimasukkan ke dalam tenggorokan kerongkongan itu, kemudian ditarik, itulah sakaratul maut. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Saking lorone niku wong niku mentenang mboten kerasa. Ra iso apa-apa. Nggih. Walau taro idz yatawaffa alladzina kafaru al malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dzufu adzabal harik. Di Al-Qur'an disebut adzabal harik. Proses sakaratul maut itu adalah siksa yang panas. Sakaratul maut itu proses yang panas, Pak. Siksa yang panas. Adzabul harik niki Quran niki. Panas, Pak. Saking panase niku wong niku nak mati niku megap-megap. Nyelak. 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 Andai kata banyu segoro niku diombeke wong sakaratul maut niku, boten tidak akan menghilangkan panasnya. Nak banyu laut niku digrujuke wong sing panasnya boten hilang niku. Kenapa wong kaya ngono niku kenapa? Karena dia itu mendengar ittaqullaha haqqa tuqatih. Hanya dirungokke tok. Mboten direnungkan. Kongkon sing tenanan wedi mbek Gusti Allah. Kongkon sing tenanan numindake perintahe, tenanan ninggalke larangane, tapi mboten diestokke mboten tenanan. Sing tenanan ya mboten tenanan. Sing tenanan ya mboten tenanan. Ana bapak, ana guru, kowe sing tenanan sinau. Anakku, kowe sing tenanan sinau. Bapake ra ngoten ta. Jenengan mesti pesen kali anak putu kan ngoten, sing tenanan sinau. Bahasan wayahe nampa rapot mboten munggah. Rasane piye niku? Gelo mboten? Wis takon tenanan no. Wis takon tenanan sinau. Sing tenanan kowe ujian. Sesuk ujian no. Nang sesuk ujian nang. Hidup ini ujian. Hadapilah hidup ini ujian yang sungguhan. Karena kalau kamu tidak lulus, adzabul harik. Kamu akan disiksa pada menjelang mati. Dikongkon tenanan mak are ora lulus ora munggah gelo nggih. Sing ngongkon tenanan bapake. Ibuke gelo, Pak. La ittaqullaha haqqa tuqatih niku sing ngongkon tenanan Gusti Allah. Lah nek Gusti Allah wis ngongkon tenanan ya, urip tenanan ya, urip tenanan ya, urip tenanan ya, mboten tenanan. Sing gelo Gusti Allah, Pak. Lah mati niku mboten saged nek Gusti Allah mboten mengizinkan. Dan tidak akan terjadilah manusia itu mati kecuali dengan izin Allah. Dan nek Gusti Allah niku digawe gelo terus digawe gelo. Wayahe mati sampean ditinggal lunga dinengno sampean. Ngono lho. Karena ketika kita itu sakaratul maut kita membutuhkan Allah. Kalau ruh ini tidak diizinkan meninggalkan jasad kita, dia tidak meninggalkan jasad.
Padahal lara. Fisiknya sudah rusak karena penyakit. Jantungnya rusak, ginjalnya rusak. Saraf-sarafnya pun rusak. Roh niku pun mboten betah niku nempel neng jasad. Maunya roh itu pergi meninggalkan. Roh niku keloro-loro. Sapa sing nanti lara jantung mak cekut ngoten niku. Nggih, jantung kan pun rusak niku. Jantung pun rusak. Aliran-aliran darahnya sudah tersumbat, kotor. Kemudian roh itu sakit, maunya roh niku meninggalkan. Lara. Gitu loh. Lah, tapi roh itu tidak bisa meninggalkan karena tidak dipanggil oleh Allah. Karena Allah tidak mengizinkan. Lah ragane menungso niki kan wis do rusak. Dengkule wis lara, cekut-cekut. Dada kiwa lara, tengen lara, boyok lara. Sendi-sendine wis do. Nggih. Lho niku kan kerasa to niku jenengan. Lah napa sampean betah lara-lara niku? Sedelo jempol kiwa cekut-cekut. Mari kiwa pindah tengen cekut-cekut. Munggah neng dengkul. Wetenge kerual-kerual. Pindah neng ginjal, pegel kabeh. Diparemi ilang, munggah neng sirah cekut-cekut. Lara kabeh. Niku rohnya pun mboten betah neng raga. Kepengene lunga. Tapi rohnya rak lunga-lunga kabeh cekut-cekut. Lunga ndi, Pak? Lunga rumah sakit. Lah kan lara kabeh. Gitu. Lah nek wis cedak rumah sakit kira-kira cedak ndi? Nek wis cedak rumah sakit. Nek wong wis bengok-bengok aku gawe rumah sakit, napa Bu? Lara kabeh kok. Napa to Pak? Iki lara kabeh. Goleke BPJS ku ndi? Lara kabeh. Ayo temoni dokter kae temoni anake dari lara lunga rumah sakit gitu. Ning rumah sakit diperiksa, wah ini sudah sakit semua Pak. Kayak plek dibondosan bar. Tetep lara. Lah niku lah sakaratul maut niku kok. Di ayat ini diterangkan orang-orang yang mengalami sakaratul maut niku mergo sulaya kalih Gusti Allah. Dalam kalimat seperti ini loh. Orang yang tersiksa dalam sakaratul maut niku Pak, Bu, mergo fasik, jahat, mboten tenanan numindake dawuhe Gusti Allah. Mboten tenanan ninggalke larangane Gusti Allah. Kemudian munafik, tumindak Allah, ngapusi kono, ngapusi kene. Bohong sana, bohong sini. Bohong sama Allah, bohong sama Rasulullah, bohong mbek bojone, mbek ibuke bohong mbek bapake. Kan wong munafik niku nak janji ngapusi. Diterangkan di dalam Al-Qur'an. Orang-orang yang azabul hari tersiksa ketika menjelang kematian, tersiksa oleh sakaratul maut itu orang munafik, orang musyrik, sapa dukun, nganggo jimat, nganggo penglaris, gen ayu masang susu, gen ganteng masang napa Pak? Bu aku ora paham niku. Kowe napa to kok tatonan ngono? Gen ganteng apa? Lho, tatonan kok gen ganteng. Macam-macam niku. Astagfirullahaladzim, Pak. Kenapa manusia itu menghadapi sakaratul maut yang sulit niki? Kenapa? Karena dia kufur kepada Allah. Kufur, kafir, kufur nikmat.
Diuripke mboten numindake perintah, kufur nikmat. Diuripke niku kan nikmat toh. Tapi dia tidak bersyukur kepada yang memberi nikmat, kufur. Niki kafaru. Iki loh, sekiranya kamu melihat ketika para malaikat, nun sewu nggih, kalimat niki. Para malaikat tak terus ki. Mencabut nyawa orang-orang yang kufur, kafir, munafik, musyrik. Al-Quran itu Pak, kalau menerangkan tentang orang munafik, musyrik, kafir, niku sama. Nak dibahas lebih jeru, niku wong munafik niku paling elek. Nak wong kafir jelas mengingkari. Bik Quran rak percaya, bik Gusti Allah rak percaya, ngoten lho. Sing nyiptake matahari sinten Gusti Allah ora percaya. Sing jamin rezeki kula jenengan Gusti Allah mboten percaya. Rezeki iki aku sing golek kok Gusti Allah. Aku nyadong ora dikeki-keki ya. Sampai masuk angin lha ngoten niku. Niku. Jadi kafir, musyrik, kufur, munafik itu sama. Di sini diterangkan, sekiranya kamu melihat Muhammad ketika para malaikat itu, para malaikat ngerubung uang niku, ngerubung uang napa? Ketika mencabut nyawa. Kemudian apa? Malaikat itu diantaranya memukul wajahmu, memukul punggungmu. Sambil berkata, membentak. Rasakan siksa yang panas ini. Jadi orang sakaratul maut itu Pak, nyawanya dijabut, orang gelem, wedi mati. Karena apa? Karena dia itu kufur. Dia tahu aku ki wong ora genah, aku wong musyrik, wong munafik, nah aku mati bar. Karena dia sulit, ayo mati ke wayahe mati ki. Malah golek dokter ahli sing iso nyelametke aku. Lho kayak ngoten niku biasane kan ngoten. Ora iso. Mbok pasang ring 10 nek wayahe mati-mati. Ngoten lho. Mbok kumpul ke dokter ahli, gawa rumah sakit Telogorejo parah. Gawa Singapura parah, meh gawa ndi meneh. Ya gawa mulih ning omah kono ditentek. Kayak ngoten niku. Jadi renungkan ini karena kita mungkin bahas sakaratul maut tok ya. Jenengan sregep mengko, sregep ibadah. Karena niki ngentekake duit, Pak. Niki perkara yang menyiksa keluarga niki. Lah kula niku do nangis-nangis. Sing mati ora jelas mati. Lagi yang ditinggal niki do bingung niku do. Tagihane lah iki lo bingung nih, tersiksa Pak. Lemah kita, bagaimana kita niki belajar sinau golek ilmu nggih supaya terhindar dari itu lho niku lho Pak. Niku mboten gampang. Mboten lho. Menghindari azabul harik niku tidak mudah. Lah 30 tahun kerja golek duit, berdedikasi, loyalitas tinggi kepada perusahaan. Duitnya ngumpul Pak, 100 juta, 200 juta, entek go biayai sakaratul maut tok niku. Burung mati nih. Adikir. Lah tentang sakaratul maut itu ya, ketika orang-orang yang kufur, munafik, musyrik itu menghadapi kondisi sakaratul maut ya, ketika ajal menjemput, maka para malaikat itu ya menyampaikan kata-kata tentang azab dan pembalasan. Niki kitab tafsir. Tafsir Quran. Kula terang. Ya. Wajaat sakaratul mautu bil haq. Ketika jenengan nanti betul-betul merasakan pedihnya sakaratul maut. Niki. Dan kamu rasakan sakaratul maut itu yang sebenar-benarnya terasa betul. Itulah yang kamu selalu hindari. Kita niki menghindari ojo sampai suwi-suwi neng rumah sakit, kelaran, nggih. Ngentekke tabungan. Nggih.
Malah bisa sing ora lara mati dhisik. Ngoten-ngoten niku lho. Diterangkan, Pak, di dalam Al-Qur'an. Wajahat sakaratul maut haq. Mula Nabi niku nak pesen niku eling mati nggih niki kula justru mempelajari tentang kematian. Sehingga ada satu periode kehidupan yang bisa menyulitkan kita, bisa kita hindari karena kita belajar ilmunya. Di balen-balen ini niku. Bagaimana malaikat Israel itu menghadapi orang-orang munafik, orang-orang musyrik, orang-orang kafir ketika kematian. Walau tara id yatawaffal ladzina kafaru al malaikatu yudribuna wujuhuhum wa adbarahum wa dzufu. Balen-balen terus. Di dalam surat yang berbeda, ayat yang berbeda. Di dalam surat Al-An'am 93, ya, alangkah dahsyatnya lho niki lho. Dahsyat. Jenengan nate ndelok. Ada air, ada api keluar dari gunung. Sampai nate ndelok gunung meletus ndak? Mengeluarkan lahar. Gunung niku gede, Pak. Mengeluarkan lahar. Duhul. Setiap sesuatu yang akan keluar itu prosesnya pasti menimbulkan di sini ya, menimbulkan kedahsyatan. Lahar dari gunung, dari bumi meninggalkan gunung, dahsyat mboten. Lah, ruh niki keluar mau meninggalkan tubuh niki dahsyat. Niki lho kalimat ini. Alangkah dahsyatnya kalau kamu melihat ketika orang-orang dolim. Orang dolim nggih niku orang kafir, orang musyrik. Wong ngapusi Gusti Allah, ngapusi tanggane, diberi amanat khianat. Niku ciri-cirine wong munafik kan niku to. Nak ngomong ngapusi. Kalau diberi amanat khianat. Kalau berjanji reka-reka lali, mengingkari ngoten niku lho. Lah kita ini kan sering berjanji kepada Allah, berjanji kepada tetangga. Kan sering itu. Nah, mari kita perhatikan. Kita ini sedang mempelajari, Pak, ciri-ciri kemunafikan yang berakibat fatal. Kemudian apa? Jangan sampai kula jenengan tidak tahu tentang munafik. Sehingga apa? Sehingga kita niki bersikap, bertabiat munafik, berperilaku munafik. Sehingga apa? Kita mengalami kesulitan waktu sakaratul maut. Niki pentingnya mempelajari niki loh. Diri kita sendiri. Kita pelajari. Aku tak belajar tentang wong munafik iki akibatnya kan bahaya. Nah, bagaimana supaya saya tidak munafik? Ngoten lho. Paham? Orang meh nuding-nuding wong munafik. Kalau saya tahu, jangan sampai saya nanti menjadi orang yang senang dusta. Dusta niku napa, Bu? Bohong. Aja seneng ngapusi. Aja seneng ingkar janji. Nak diamanati mbek bojone. Iki ana dit 200 engko masak sambel terong ya dilaksanake ya niku amanat to. Ya ide 1.000 ora nyambel terong, ora sesuai amanat, malah bojone ditukokke pecel sebelah. Bar ora cocok gelo. Ngoten niku lho amanat niku. Ketoke sepele, tapi ada amanat-amanat yang berat, bukan sekedar gawe sambel. Tapi ono amanat-amanat yang lebih berat, Pak. Dan amanat itu bukan datang dari manusia. Tapi amanat yang datang dari Allah dan Rasul. Piye niku? Dan janganlah engkau berkhianat kepada Allah dan Rasul. Karena Allah niku beramanat, titip amanat kepada kita semua. Amanatnya nopo? Salat tepat waktu niki amanat. Taubat amanat. Nah kalau itu tidak dikerjakan kita berarti khianat. Betul loh. Berarti kita munafik.
dikandani tahajud mo. Padahal tahajud ini amanat. Amanat saking Gusti Allah. Dikandani pada salat tobat mo. Padahal salat tobat niku amanatnya Allah. Banyak zikir mo. Padahal niku amanat. Semua perintah Allah dan perintah Rasul niku amanat. Lah wong dikei amanat, dititipi amanat mbek bojone aja kita kudu ngestokke kok. Aja mek diamanati mbek Gusti mboten ngestokke. Oh, mengko kowe. Ya ngoten lho. Sakaratul maut berat. Ya, alangkah dahsyatnya ketika manusia itu ya mengalami sakaratul maut dikarenakan orang itu zalim kepada Allah. Suloyo janji. Para malaikat waktu itu memukul dengan tangannya. Sampai bisa bayangkan tangani malaikat niku Bu, niku nak nyenggol gunung enten gunungnya gluntung niku. Malaikat niku makhluk yang kuat perkasa. Hiladun sidadun, malaikat niku kuat. Lah terus malaikat niku tangane nggo nyenggol gunungnya gluntung. Lah nek nggo gebuki wong niku piye rasane? Saged bayangke mboten? Niki ngaji tafsir, Pak. Ya Allah, Pak. Di sini loh, ketika para malaikat memukul dengan tangannya. Ya Allah. Ketika saya dipukul tangan, ya Allah rasanya piye? Dipukul oleh malaikat, para malaikat di sini. Saya kemudian berkata, keluarkan ruhmu. Ya. Ahriju anfusakum. Keluarkan ruhmu. Karena kamu sudah waktunya meninggal. Ngetokke ruh dhewe mboten saged. Sementara Allah belum mengizinkan ruh itu keluar. Wah, rumit Pak. Ini sekrimit niku Pak. Keadaannya sulit niku. Sulit. Rumit Pak. Kalau itu dia. Maka di sini disebut al-yauma tujzauna adzabal hun. Pada hari ini, pada saat sakaratul maut niku malaikat ngendika ngeten. Ini hari kamu disiksa dalam keadaan terhina. Ketika sakaratul maut itu disiksa dalam keadaan itu. Niki dereng mati loh Pak. Dereng mati, nembe sakaratul maut. Inilah siksa yang membuat kamu terhina. Niki dereng mati. Nah wis mati lebih parah. Dibahas lagi lebih parah. Niki gek meh mati niki. Ya, keluarkan. Hari ini kamu tersiksa dalam keadaan hina. Karena kamu selalu dusta kepada Allah. Ngaku Islam, ngaku iman. Hanya ini orang. Al-Quran itu menerangkan banyak menungsan itu yang tidak jelas. Kafir boten, mukmin boten, mengingkari tidak, meyakini tidak. Berarti apa nih? Menolak tidak, percaya tidak, yakin boten, ingkar boten. Ora percaya, tapi ya berarti dia itu ragu. Niki Quran misalnya. Niki Quran. Quran niku wajib kita imani. Tapi ana wong niku menolak boten. Dia katakan, "Ke yakin di Quran yakin toh." Berarti dia mengaku beriman toh? Ya. Dia tidak mengingkari. Dia menolak tidak. Dia mengatakan beriman. Tetapi dia itu tidak terbukti bahwa dia itu mempelajari membaca niku lho, Pak. Berarti dia ngaku yakin mbek Quran tapi ada keraguan, tidak ada buktinya. Berarti orang ini meragukan. Karena yang namanya bukti niku, yang namanya bahwa Anda bukti beriman kepada Allah niku jenengan sholat.
Nak beriman kepada Allah nyembah Gusti Allah. Nak beriman kalih malaikat jenengan kudu yakin malaikat niki ngawasi kula, nyatet kula. Kula aja sembrono. Lah nak jenengan yakin di Al-Qur'an, berarti ya jangan ragu. Buktinya adalah Anda mempelajari niku. Nak mboten melajari berarti Anda itu ragu. Lah ragu niku disebut nifaq, disebut munafik. Keluarkan rohmu pada hari ini karena kamu selalu dusta kepada Allah dan kamu bersikap sombong terhadap ayat-ayat Allah. Maksudnya kalau diterangkan Al-Qur'an ini dia itu kalau ragu kan dia munafik. Kalau sombong niku wah orang mungkin lah kayak ngono niku. Dia mendustakan. Diterangke ayat Quran niki ayat Quran terangke apa iya kaya ngono lho niki Quran niki. Gitu loh. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Jadi sakaratul maut niku muncul karena di dalam diri kita itu munafik. Munafik. Suka bohong. Ingkar janji. Diberi amanat khianat. Niku gor telu mboten. Ciri-ciri orang munafik banyak. Mboten lho. Waalaikumsalam. Lah mangke minggu ngajeng dilanjuti mau. Insya Allah nak sehat, insya Allah nak sehat. Di pokoknya kula ndongake jenengan ndongake kula. Sehat. Bab niki nak tasih banyak keterangannya. Sing kula nak niku mangke nak kedangon ten mriki boten enak kali jenengan. Tapi apa disepakati sampai dhuwur kan boten enak. Ya muga-muga kepanggih malih sehat insyaallah minggu ngajeng. Jadi nanti kita perdalam kajian ini sehingga kita itu Pak, kita ini sedang mensorot diri kita sendiri. Jangan sampai kita tuh menghadapi kesulitan menjelang kematian. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa ali sultan. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana mu'minin. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muttaqin. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana syahidin. Ya Allah, jadikanlah aku hamba-Mu yang sabar ya Allah. Sabar dalam mempelajari petunjuk-petunjuk-Mu, dalam mengamalkan perintah-perintah-Mu. Dan matikan aku ya Allah sebagai orang yang beriman. Matikan aku ya Allah sebagai orang-orang yang bertakwa. Matikan ya Allah aku sebagai orang-orang yang saleh, salihah. Matikan aku ya Allah sebagai orang yang syahid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.